Tus no yog kaus npua teb na, kaus ntev tiag tiag, tseem tab tom muab npawm, muab coj los cia na. No kaus fooj na tus no na. Muaj pem tshav nyuj, niag npua laus laus ces yuag yuag lawm, coj aub mus thiab ces aub muab tom laib xwb na. Ces peb tsis tua li, peb rho no qws rau xwb ces nqa los na. Leej twg xom cai no ces pab mus laj qha na. Luab puas qoos txawv nyob qhov no. Pem voos mus lawm dab. Ua kiag lub khawb na tam sim no. Qhov no thaj tsam ob lub qab koos, yuav nyob rau laj dab ua 5 xas na. Ob lub ntsis kaus, nws nrau kaus lub qab kaus muag na, tab sis mas nws xav maj tshum lub qab kaus muag, es tus kaus lub ntsis kaus thiaj tsis zuag li os, sawv daws kheev pom ib txwm. Qhov no yog txhua nws lub kaus muag es daim tawv muab tshiav tshiav lub ntsis kaus thiaj li npub li no lawm. Ib sab ces nws lov nws, sab tom no ces nws lov nws, tshuav nws ntuj pob zeb los pob ntoo nws lov ees nws na, ces tshuav ib sab xwb. Npua kws koj tua nag hmo taj npeb sav yog? Yog mas nag hmo peb moog taj npeb, peb coj moog aub moog caum, ces pho li ho moog laib tug no na. Tus kaus npua teb no mas ua kiag lub khawb caj npab na. Tus kaus npua teb nws nyob los li no, thaj tsam no, ntev tiag tiag tau pom dua li. Cov no mas poj niam yeej kov tsis tau lawm, txiv neej thiaj kov. Poj niam kov ces tawg li. Peb tus lav peb tsev neeg nyob mus os twb ho cov mus cab no ces nws ib txhau thoob ces tham caj rau nws cov hnub rooj ntag, ntxawg lawv ces sawv dub dub nciab los. Kev li ntawd los tau, pab li tod pab tsawg tsawg, muab lawv kem no pab mus cab no coob coob ua. Kem ntawd lawv tsis sawv los muaj moj. Txij qhov twg los? Txij qhov twg los? Qhov koj los. Tawg pem no li. Lub hauv paus qhov no. Thaj tsam ntshe lub paus ces 6 xees. 6 xees. Lub paus tseem dhau pem no thiab. Lub paus dawb. Twb xav pom kaus npua teb ntev ua kauj roog kiag lawm. Laus niam laus txiv tau pom dua. Kaus npua teb, nws yog lub kauj roog kiag lawm. Tus no mas txhob yog laus mas ntshe twb tsis laib. Koj kem li ntawd mas txawm yog niam txiv pab yus los lawv Tau tus sab tom no. Sab tom no twb los. Tom no. Nas kos xwb. Koj niam nas kos xwb yom. Tab sis cov ncauj txuas txuas ces hais li Vauv Npuas hais tuaj teb ib teg ces zoo nkauj tiag tiag. Tej vas kem tias teb tsev ces tus no Vauv Npuas hais no, twb paub hais tias ob tsev ntag, kuv tus kaus npua teb no nws xam maj ntev thaj tsam zoo li no. Leej twg xav pom kaus npua teb zoo nkauj, Txheeb tus tsis tau ntev no tab sis ntev li qhov no. Ntev yam tus lus los no thiab. Muab loo fev kom neeg pom loo tiag. Tus twg pom thiab ntaus nqi thiab yuav zoo thaj tsam li cas. Tus kaus npua teb muab tau tau thaj tsam zoo li no na. Nej pab mus lawv qha seb leej twg muab tau li cas na. Tus kaus npua teb no nyob kheem Xais Xus Npus, moos Ab Nub Voos, npab daim Pham Xab Ngoos na. Tus toob kas tus kaus npua teb no los kuj muaj tiv tauj tau na, ces muaj tam sim no, tam sim no pab mus lawv qha 10 lab na, seb leej twg muab tau siab sab ntawd. Tom qab no kuv tuaj yuav kab tooj tsab ces kaus daj tshuv xwb, kaus daj tshuv xwb, nws tsis yog kaus dawb, xam maj daj tshuv li no. Qhov dawb yog qhov los nqaij, qhov nyob noj nraud daj tshuv. Tus kaus yuav luag sib cob, yog txhob muab lub caij ntsum txheem mas tej zaum tus kaus twb rov qab los cob nram hauv paus lawm. Tab sis yog tus caij ntsum txheem lawm, yais lawm xwb. Nws lub caij ntsum nyob qhov no, nws thiaj muab tshiav lub ntsis kaus thiaj ntev tsis tau. Tiam sis qhov no thiab qhov tom no los nyob thiaj ib yam. Tiag tiag, kuj toog npab twb nkaus, tsis zoo nkauj cuag no. Nkaus no.